рзегьы, хәыҷгьы дугьы, ишәыдысныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц, ишәзеиӷьасшьоит агәабцәа агәабзиара, насгьы еиҭах Аҵаа Бабаду иҟынтәи исҭахуп сара ароликқәа. Николь Џьынџьал фышықәса лхыҵуеит, лара агьежьқәа зҵоу ашьаҵатәы дрықәымгылац, аха еснагь илҭахын урҭ лымазарц. Ашықәс ҿыц ассирқәа ианраамҭоу ҳахәыҷқәа ргәазыҳәарақәа наӡоит. Николь дабаҟоу? Аа, дахьыҟоу Николь. Ҽанбзиала, Николь. Ашықәс ҿыц мышқәак шагыз, Николь сасцәаны илҭааит Аҵаа Бабадуи Асҭыԥҳаи, ҳәарада, аҳамҭақәа рыманы. Агьежьқәа зҵоу ашьаҵатәы уажәшьҭа Николь илымоуп. Иаанхаз урҭ рықәныҟәашьа аҵара ауп. Шәҭаххома? Иҭабуп. Брықәгылахьоума? Аи. Аи? Ибзырҵалода нас? Мама. Ишәыдысныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара. Николь Џьынџьал ҩышықәса анылхыҵ инаркны лрыԥҳақәа уашәшәырахеит, уи ианыԥшит лгәабзиара зегьы. Ԥшьышықәса ҵуеит Николь агәыҳалалратә фонд «Ашана» иабзоураны Израильтәи ахәышәтәырҭаҿы лгәабзиара еиҭашьақәлыргылоижьҭеи. Шықәсык ахь ҩынтә лара уахь дцалароуп. Зныктәи аҽыхәшәтәра 800 000 мааҭ инарзынаԥшуа аҭахуп. Урҭ аԥарақәа лзеизызго ҳтәыла ауааԥсыра шәоуп. Ари ашықәс иалагӡаны имҩаԥган хыԥхьаӡара рацәала акциақәа згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа ацхыраара рыҭаразы. Иааидкылан еизгоуп 6 миллионк инарзынаԥшуа аԥара 23-ҩык ахәыҷқәа рыхәшәтәразы. Урҭ рахьтә 800 000 мааҭ абонентцәа иаарышьҭыз ауп. Аҭел аҟынтә иаашәыцҳауа 20 мааҭ ахәыҷқәа ргәабзиара аиҭашьақәыргылара иазкуп. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» ацхыраара азҭо рацәаҩуп, иҟоуп хаҭа-хаҭала, иҟоуп ахеилакқәеи еиуеиԥшым афондқәа. Ус еиԥш, Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» ахахьы иагеит Ереван ақалақь аҿы ахәыҷқәа гәыԥҩык рыхәшәтәра. Ашықәс иалагӡаны имҩаԥган имаҷымкәа агәыҳалалратә аконцертқәеи алотереиқәеи, урҭ рахьынтә ирҳаз аԥарақәа еиҭашьҭын ахәыҷ чымазаҩцәа рахь. Есышықәса «Ашана» имҩаԥнагоит ашықәс ҿыц иадҳәалоу акциагьы. Шықәсык иалагӡаны ацхыраара зауз ахәыҷқәа ргәазыҳәарақәа наӡоит. Есышықәса афонд «Ашана» еиҿнакаауеит абас еиԥш иҟоу акциа, агәыҳалалратә акциа, «Аҵаа Бабаду» ҳәа изышьҭоу. Сынтәагьы даара аинтерес ду аманы, актив ду аманы имҩаԥысуеит, ирацәаҩуп ауаа зхы-зҽалазырхәыз. Аԥсны адагьы Москвантәи ирацәаҩны аҳамҭақәа аарышьҭит. Даараӡа уи ҳгәы шьҭнахуеит, ҳгәы иахәоит, избанзар ахәыҷқәа рацәоуп, ичымазаҩу ахәыҷқәа еиҳарак изыԥшуп Аҵаа Бабаду иааира. Иахьа урҭ рыбзоурала рхы-рҿы аччара, агәырӷьара жәбар шәылшоит, даара ҳгәы иахәоит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп афонд «Ашана» ахьӡала, ахәыҷқәа рыхьӡала, абас иахьа абри аҩыза акциа ахьымҩаԥысуа. Иааиуа ашықәс ҿыц шәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аԥхьа инаргыланы аманшәалара. Ашықәс ҿыцтәи аҳамҭақәа роураны иҟоуп 20-ҩык ахәыҷқәа, афонд «Ашана» ахылаԥшра зырҭо. Урҭ ргәаҳәарақәа, рыгәҭакқәа рынагӡара алыршахеит ателехәаԥшцәа шәара шәыцхыраарала. Ҳазегь ҳаидгылар, иҳалшоит ахәыҷқәа ргәабзиара аиӷьтәра, рхәыҷра арлашара. Альбина Ажьыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.